Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bóin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík Epril 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdo asé, héçe Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum gorédde ar Bútidongot asé de iín ar hon torika loiyóre Rohingya ókkolore jihadis banaibólla kucíc gorédde, duniyar muntu bodnam goríbolla kucíc gorédde, iín loiyóre onorar muntu házir óiyi. Ziyán Mongdo asé, Mongdor uttore ziín niki Rohingya ókkol guragara fuain rastar maré kéladola goré, hítaraiyó ziín Mog bagiye militariye main bum ókkol gañraiyé, héndilla bum ókkol rastat félai diyé, iínor dóri loiyóre héndilla liza goi de héçe fúçiyóre mori zargói de yíanoré dahá zar. Héndilla goto hailla cúde fañs zon foijjonto Rohingya ziín bum ókkol fúitte, iínor zoriya tin zon mori giyé goi, dui zon becá becí zohóm háiye de yíanoré dahá giyé. Foila sátot ziyán niki Mongdor uttore Taiyedong Óuzur Abujja fara ziyán niki asé, yíanottún Rohingya ziín niki duk faiyé híbar nam ek lombor maré Abdur Rohim 6 bosór, baade Dolabi uggúa maiyafua 7 bosór, baade ziyán niki Lemiu Kedi fara buli hoi asé, yíanottún Mongfalu buli hoiyóre 16 bosór, itará héndilla becá becí zohóm háiye ar moijjé ar kommose torfóttun Mong Ue Pain hóde híte da Mong Yingi, hí ódde Mogor fuain 15 bosór, ar uggúa ódde 15 bosór, itará becá becí zohóm háiye hóde yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki Abujja farattún zohóm óiye, híin Abdur Rohim hóde híte da baade Dolabi zibá niki asé, itará rasta maré héndilla ziyán niki góror dháke bil ókkol asé héçe kéladde, héçe uggúa át bum faiyé zibáre itará ende gula buli tháriyoré loiyoré aigiyé goi, ar héndilla zibá niki sabi asé, íba aldonor zoriya fúçiyoré héndilla dui zon mori giyé goi, ar zon zohóm háiye, aró zibá niki kommose asé, héçe ódde héndilla óiyoré ek zon moijjé, ar zon zohóm háiye de yíanoré dahá giyé. Ar ziín Mog bagi asé, hítara 17 taríkka ziín niki Rohingyar fara ókkol, ziín Rohingya Dong baade Mangala, ziín niki asé, iínor maré Mog bagir torfóttun militari ókkol héçe táikke buli hoi, Rohingya ókkolor átiyar dóijje de itará héçe asé hoi, Rohingya koumoré farattún bair gorí di, héndilla no zade itararé becá becí mara dóra gorónor zoriya dhoore tái giyé goi. Ar héndilla kessú Rohingya 17 taríkka fañs zon foijjonto ziín Mog bagi asé, hítara dóri loi giyé goi, ziíne farar maré gór ókkol song goríyum, honó sussara aiyóre liza goi no hoi no fari, en goiyóre lalsiye fara song gorér, héndilla kessú Rohingya fara song gorédde héçe dettór maré Mog bagi úrus sulaicce, héçe bútore kessú Rohingya dáiye faijje, ar fañs zon Mog bagir átor maré dóra háiye, ziínoré Mog bagiye baijjai baijjai lizaiyóre héndilla señsai señsai tarár gáñthir maré loi giyé goi. Lizonor baade taráre arekbar héndilla gola haçiyoré mari félaiyé de yíanor ítarar lacoré dháke ódode uggúa guda ziín umbarizar hañsar maré louwe souwe holla haça héndilla Rohingya ókkole goto hailla dinor duijja faiyé de yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín Rohingya fañs zon mari félaiyé, hítarar nam óilde ek lombor maré Abul Kalam, bafor nam Soiyod Husen, 50 bosór, dui lombor maré Moloi Muhammod Soiyod, bafor nam Háji Muhammod Kasim, 35 bosór, baade tin lombor maré Abdul Amin, bafor nam Háicca, 50 bosór, sair lombor maré Islam, bafor nam Lukman Hakim, 65 bosór, Ar 5 lombor or mazé zibá asé íba Lukman Hakim, bafor nam Abdullah, 30 bosór. Itará fañsó zonor lacoré beci toziya di mariyóre félai giyé dé héndilla hítarar lacoré. Goto hailla 2:30 baze Ruáingga ókkol gudar uzu giyé dé héçe bac zettót uçér, eçé kiyór bac uçér héen hoiyóre hítarar lacoré faiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Ruáingga koumor uore zulum ottasari barái dedde íin Mog bagire aij foijjonto Ruáingga koumor lidar ókkole híinor insaf goríbolla yó dhimand nogorér. Ar tarár uzu sáñti diyóre tarár hélaf ehór abas odda notulér. Ruáingga koum duniyattún hótom óile óibo goi, tará wada namazi Mog bagire modot goríbo buli hoiyóre raikké, iín tákannan zoruri dé, yiánoré buziyóre Ruáingga koumoré din bodin zulum goillé yó hítara Ruáingga koumor janor kurbani de féledde, yiánoré yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar kessú Mogor midiya ókkol asé dé, híanolla buliyóre ítara beca beci Ruáingga ókkoloré héndilla hóraf banaiyóre duniyar muúntu sabut goríbolla ar Ruáingga koumoré hótom goríbolla rasta ókkol niyalar. Ziyán niki Arkanor Búdidong thoón asé, híanor fara ókkolor mazé Mog bagi ókkol fara fara góli góliyóre farailla ókkoloré hoódde, tuáñrattún ek górottún ekzon ekzon Mog bagiré manúic diya foribó, taráre añára trenin diyum, taráre trenin diyóre átiyar diyum, baade tuáñrar fara ókkol tuáñra hefazot goró fán, military council member Arkanot táki no fare fán, taráre tuáñrattún mara foribó. Ar zeén tará di no farór, hítarattún thiañ foicá diya foribó, ar añára tákidde zaga híinor mazé endilla tuáñrattú tákito mone hoódde óite gile, tuáñrattún añáráre mace mace keriya diya foribó buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoór aró dhoilla bodhoilla torika loiyóre Ruáingga ókkolor hélaf hate speech ókkol hoór. Ar tará dunúwa mukabalar dormiyanir mazé beca diya Ruáingga ókkoloré kurbani dibolla Mog bagiye dhoilla bodhoilla Islamic jahadis banaibálla buliyóre tarár midiya ókkolor torfóttun beca beci kucíc ókkol gorédde híanoré dahá za. Kiyólla hoilé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Eprilor 16 tarikóttu lóti 18 tarik foijjonto ziín niki Búdidong thoón asé, híanot Ruáingga ókkol tákede hítararé zaiyóre tuáñra añárar boiçókor mazé aiyó buli hoi bola zuri dhakiyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítararé endilla dómki ókkol doonor baade zeén tará endilla tarár boiçókor mazé, mitingor mazé no uçé, hítararé endilla sai saiyóre farattún dóri dóriyóre Mog bagir torfóttun goto di tin dinor bútore 100 foijjonto Ruáingga saiyóre loigiyé goi de híanoré hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara 19 tarikóttu lótiyóre cúru goríyoré héndilla ziín niki Neja Seiwa ziín niki asé, yiánottún 50 zon Ruáingga, Monuwara hoóde yiánottún 15 zon, Tombazar, Ngaiyécong, baade Micon Zui, ar Noiyafara híinottún 35 zon kula hále 100 foijjonto Ruáingga loigiyé goi buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Ar hítararé trenin diyóre farar mazé héndilla zimmadari dibolla Mog bagir torfóttun entezam gorér, ar bakiyot asé de hítararé gulam banaibólla kucíc gorédde, yiánoré yó dahá zar. Ar ziín niki military council asé, hítara Mogor torfóttun ziín niki hámla ókkol gorónor zoriya gór sára bari sára óigiyé goi de Ruáingga asé de, hítararé Arkanor military councilor torfóttun hítararé hána finar modotolla buliyóre 1000 boska soil diyé hoódde, yiánoré yó tarár midiyar mazé leikké de híanoré dahá giyé, ziyán niki Búdidong thoónor 1 lombor Yekkuar Aceka Thédhencong ziyán niki asé, yíanot odda baade 3 lombor Yekkuar mare Alledhencong kue ziyán niki asé, yíanot baade ziyán niki Noiyafara mare Muladhencong asé, yíanot mare toitta ziín niki Ruáingga ókkol fara sáriyóre sára loiyé, hítararé Arkanor hókumotor torfottún hána finar modotolla 1000 boska soil modot goijjé buli hoiyóre tarár torfottún elan goijjé dé dahá zar. Aró hoódde 22 tarík Epril 2024 din binna 11 baze ziyán néki aiccé Keña Théren Cong 1 lombor yé kuammare asé, híyanor mare toitta sára loiyé dé 955 femili foijjonto Ruáingga asé, hítararé ek femiliré ek boska 1 cér foijjonto endilla endilla taráre soil ókkol diyé buli hoiyóre hoiyé, ar héndilla modot goijjé dé héçe 1 lombor yé kuammare asé dé 785 femiliré soil 820 boska diyé, baade 3 lombor yé kuammare ziín néki asé 107 femili, ítararé 113 boska soil diyé, baade Muladen Congor mare ziyán néki Noyafarar mare asé, ítararé endilla 63 boska foijjonto, 63 femili foijjonto asé, ítararé 67 boska foijjonto soil modot goijjé buli hoiyóre military torfottún lekédde yiánoré dahá za. Ar zettót mare military ye Ruáingga ókkolore modot gorér, kiyólla ítara gór sára bari sára ói giyé goi, Mog óile Mog bagiye modot goré, Ruáingga ókkolore honikka modot gorí no fare dé yíanolla buliyóre military ye goijjé dé yíanolla. Endilla Arkanor mare Butidongot hás goríyóre military councilor mare hamolla golaiyé dé hítarar Mogor gór ókkol, Indur gór ókkol 5000 foijjonto furai de félaiyé buli hoi, Mogor zibá néki Arkan Prince Media buli hoiyóre asé, ítarar torfottún noiya nathok ókkol gorédde yíanoré yó dahá za. Ar ziín néki Butidongor mare yíanottún oin dóijje híinor mare 5000 foijjonto gór endilla furai diyóre Mogodda Indu ókkolor gór ókkoló becá bicí asé buli hoiyóre leikké. Ar military councile ziín néki Butidongor mare asé dé yé kuwa 3 nombor, 4 nombor, 5 nombor, 7 nomboror mare ziín néki Mogor gór, Indur gór ókkol asé dé híinoré héndilla furai diyé. Ar Ruáingga ókkolor gór ziín néki ate hañsé asé, híinor dhákor ginoré Ruáingga ókkolé báñgi félaiyé, héen hoiyóre endilla lekédde yíanoré dahá zar. Ar ziín néki gór ókkol furai de félaiyé, hítara endilla tarár dháke asé dé híinoré báñgiyóre ze kessú asé híinoré loi giyé goi. Ar ziín néki basiyoti Indur gór ókkol asé híinor mare endilla tará ziín néki cisbis ókkol asé híinor lidar goi. Ar tarár ziín néki kiyang ókkol asé híinottún dhebal ókkol, kikiri ókkol, héndilla ziín cisbis ókkol asé híinoré lidar goi. Ar mutti ókkol báñgi féler buli hoiyóre yó héndilla tarár torfottún lekér, lekíyóre tará koumiyoti dórmor fozzat mozbut ó fán goríyóre endilla lekér. Ar Butidongor mare hás goríyóre 1000 foijjonto endilla Maricor 19 taríkottú loti 22 tarík foijjonto 1000or uore ziín military council asé, ítara Ruáingga ókkolore training dibolla golaiyóre, training di taráre héndilla zimmadari ókkol diyóre den tará néki zimmadari adai gorér, hítara héndilla becá bicí Mogor gór ókkol, Indu ókkolor gór ókkol héndilla nuksani ókkol gorér, ar hítara genocide goijjé dé hítararé tará ar basá di dé yián córmor hotá buli hoiyóre héndilla gorí yó lekér. Ehón ziín néki Butidongor mare zedi bunji ókkol asé dé zaga híinor mare yó kessú héndilla 10-20 zon foijjonto ziín néki thuor ókkol asé, hítara basiyot asé, ar oinno ziín néki asé, hítara héndilla oinno mikká zaiyóre sára loiyé, ziín néki Indu ókkol asé, hítara yó Mondur uzu ar héndilla oinno zaga ókkolor mare 3000 foijjonto héndilla Indu oinno zagar mare sára loiyé buli hoiyóre ítarar torfottún hoór. Ar basiyot asé dé híin Poiyum loi ziyán néki Mongdo ziín néki zaga ókkol asé, híinor uzu héndilla zaiyóre tará toitta sára loiyé. Ar Hindu ehón 100 foijjonto cúde basiyot asé dé buli hoiyóre tará héndilla golot information ókkol gorér. Ar ziín néki Bangali hoiyóre tará hoór, ziín néki military mar goillé dé asé, hítara Mogore baade Indu ókkolore dóri dóriyóre becá bicí mara dóra gorér, ar thiañ foicá héndilla gunári dór, héen hoiyóre noiya nathok ókkol tará duniyar muúntu daháibolla golot information ókkol dahá dé yíanolla buliyóre ziín Mogor bagir torfottún soladde media ókkol asé, iínoré hár uggúa Ruáingga hás gorí zibá néki Arkan Prince Media, baade Western News, baade Niranjana Media, baade ziín néki Aró Mogor media ókkol bicí asé, híinore fottí ekzone sai saiyóre tará information ókkol leké de híin sóiyi no ódde óile golot information no lekís, mediar kodor gor, en hoiyóre lekíba buli acá gorí. Ar héndilla Arkanor mazé Moge zulum gorédde híinor mazé aijja hailla ARSOr torfóttun zibá niki Twitter account asé, híbattún héndilla emergency alert buli hoiyóre héndilla elan namaiyó goijjé, hondilla hoilé Ruáingga ókkolore tuáñrare góttu niyolite hoilé tuáñra góttu no niyoliyó, osódi góttu niyoli dór de óite gile ar góror mazé zaibar tuáñrattu rasta no táibo, hámicalla gór híin hárai félaiba de yíanolla nizor góttu nizor farattún no niyoliyó, héndilla social mediar mazé becá bicí tarár torfóttun domki ókkol dedde góttu tuáñra niyoli dógoi, en hoiyóre domki dedde ziín asé, iínor zoriya tuáñra niyoli dór de óite gile tuáñrar gór hámicalla hótom ói zaibo, en hoiyóre ARSOr torfóttun elan gorér. Ar ekká de ziyán niki Mongdur uttore Mog bagir torfóttun kidnap gorí loi zaiyóre héndilla mari félai de iínor babote yó lekér. Sóiyi mutabek ehón Mog bagiye ziín zulum gorér híin foilabar ARSOr torfóttun abas tuliyóre héndilla gale no hoileyó social mediar mazé leikké de yíanore dahá zar, zendilla óibo goi tuáñra ARSA ducmon óileyó, tuáñra ducmoni ziín asé híin fore cáñgoriyóre, agottún ziín niki nizor ducmon asé, nizor ducmon híinore hótom goríba buli acá gorír. Ar ziín niki ek bái óile ek bái fózzat gorór, iínore no gorón sa, kiyólla hoilé siyasi hísafe tuáñra ARSA loi ARSO mukabela ókkol, ducmoni ókkol, ek báiyore ek báiye hóraf hoiyóre nizor koumor hammán muúmikká no solédde yían dekóro. Ar ek báiyore ek báiye ducmoni gorí honókkoda hásil gorí faijjó diyó nái, ar honókkoda faida óiye diyó nái, cúde bana kessú koumor bodnam óiye, kessú koum nuksani óiye, kintu no ARSO hótom óiye, no ARSA hótom óiye. Tuáñra ziín niki ducmona ducmoni asé, iínore hótom goríyore bung ducmon ziín asé, iínore hótom goríbolla, iín loi mukabela goríbolla, nainsafi ódde híinor hélaf insáfolla buliyóre beggúne mili zuliyóre mukabela goríba buli acá gorír. Ar tuáñra dunú fathi zodi no milódde óite gile, ódde koumor ziín zulum solér iín solat táibo. Ar tuáñra tuáñra endilla ducmoni bonaboni no tákedde óite gile híin fore aiyér de iín koumor bútore, zendilla MPCUM hoiyé, endilla baáttu de báiye niki attack gorér, híbare age hótom goró. Tuáñrar bútore nai ettefakiyot ziín asé, híin siçe loódde hísafe, híin fore koume mocowarar sáte hól goríbo. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muntu saite mone hoódde óite gile, añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde óite gile, share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.